Gaymei tingchung, rung la tha gay la mak ni. Good afternoon. Aniu Rongmei tuang program swm zaeng khou na, gaymei tingchung. Mei ta, thangku the. Luan padeih tangmei tuang Children Festival, Rongmei Baptist Churches Council rui na raenglou bammei mung khou, Tamenglong headquarter hei tuang lower ground khou aniu witness swlouna bammei hei kaipouc gaymei Ravguangc zauzian paan rou e. Aniu Ravguangc ta thangku khou, thangku na ni bam khang e. Thangku ta khou. Praise the Lord tw e thei mei guayna hallelujah kalou khou. Ai praise the Lord kaleng kathumhlou ta nangniw hallelujah kalou. Thangkumei tuang the hei hei ni. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Ravguangc hymdaihmei sw kan ni tho. Neilou hak bam kan the Ravguangc. Zimang ta alau sing khat rui na hallelujah chorus swlou kan e. Thunku hak bam khwan e. Neilou hak bam kan e aniu ta damcloumei Ravguangc hei. Hei ru khou ta sei hei tingmik kalan gaymei khou, nunc nunc guay tuang lamlu, katuang katuang talent tiiloumei tei kandihmei mikzau khou, Ravguangc ma khou, aniu alam mak swanna bammei hei Ravguangc rui kahaw liangmei e twmei hei aniu thayna Ravguangc na thum bam tuang e. Kumna sei kummei tuang mung khou ata ni kaganv gaymei tiilou bam khang ta committee tuang member guay kathuic tei thangkulou ni e. Ai lui makmei bam khwan sini, nangniw tuang midst, nangniw tuang gathering khou ai ni kazauh nuhna akai family le sei guang towna bammei hei alungning sing rui na khatni kakhunmei tuang trap han rui na thangku the twmei tei kumna salou ni e. Aniu pang khou leaders azuh gu bam e. Aniu RBCC tuang General Secretary khatni katuang secretary guay ni guangna bam e. Church azuh guay tuang pastor ni guangna bam e. Aniu Rongmei tuang phuamling tuang leaders azuh guay ni guangna bam e. CSO nunc tuang leader ni azuh gu bam e. Maru guayna Ravguangc nac nunc the twna aniu seilouloumei nac nunc guay kabam kabam duhmei nowmei khang Ravguangc bammei guay abi khang rui na Fourth Children Festival tuang salam mak guayna khou tiilou e. Hei tuang festival hei suaihiamlou towmei festival sw puni the twmei tei diu gaymei nai e. Neilou khou, neiloumei twmei hei pum ni gay e tu e. Tingkum kathan ni tiilou the. Hei kummei tuang festival ni tiilou the. Aniu tuang future hei gay puni the twmei hei diu gaymei nai khou dilou nungc kahak ta ni aniu tuang inaugural program khou ta kazauhlou e. Gaymei pari aniu khou roulou kan e. Khatni aniu tuang district tuang Deputy Commissioner ni gaymei katiulou kan e. Asei hei ni gaymei tuang program takeina bam e, takeina bam puni e, timei khat kanei takeina bam puni e. Lungning khou neiloumei machutmei ai ni khou gu bammei hei suaihiamlou ni de twmei tuang machutmei naina aniu tuang program hei takei khou twmei tei mak guayna khou kumna kariulou ni e. Lat gayna salou khang mak ge, neihloumei zaeng khou na sei hei neihloumei lat salou ni twna ai ding bam tuang e. Women Conference ni ai witness lou the. Youth Conference ni witness lou e. Ki Children Festival guang puni the twmei tuang neihloumei akhou padik e. Committee guay rui na daeng guang mak ganv khou mpeyna ai ni akhang direct responsibility tiilou mak bam khwan sini ai ni phung ni de twmei tuang lungning chwn tei mak khou nai bam khwan e. Ravguangc na katiulou bam khwan e. Ravguangc rui na ata kachulou bam khwan e. Ai ni atuang capacity lungc khou hei tuang festival hei part khat swna, component khat swna ai ni nkhoulou ning e, support swlou ning e, maru guayna huayneylou ning e twmei tei malungning khou conviction guang e. Hei hei tabui swna cho tw e thei, aniu tuang future gay nimei zaeng khou the nzianmei guay le. Sei hei Children Festival tu e. Aniu mo khou dungc bammei, alau nunc guay children swna dungc bammei. Church phay bu the sei guang bammei hei, nangniw guang bammei hei, individual swna guang tu ramei nzian mak guay le. Ravguangc nac nunc swna, atuang phuamling tuang identity khat sw nangniw sei guang gay tuang the. Last timik nungc kiu, heikumna dungcmei nunc ganv khou, nang tuang identity tuang award, reward tiimei ganv khang aniu sei hei chamdanv bam tuang the. Sei hei talent show sw puni, katuang katuang talent azu naimei Delhi lou kan the. Amo khou church khat tuang children rui na lu gaymei swlou kan e. Akhang swna thu anga kha e. Now lalauna rui na heikummei tuang stage khou Ravguangc tiiloumei tuang talent tei showcase sw bammei hei, mpeyna Ravguangc tuang confidence, aniu Ruangmei zat hei ni Ravguangc rui na kadoloumei zat the twmei hei Ravguangc ta thuanc kuna ai zauc bam tuang e. Aniu tuang future hei nzianmei guay le, nangniw the. Sei hei Sunday school tuang representative the nangniw hei. Katuang katuang phuamling tuang, katuang katuang church tuang Sunday school zauc swna sei guang gay tuang the. Guang nimei ni azuhna ba gay khang de. Nangmei guay tei college louna guang ta khang the twmei lwm gay the. Ai challenge khat khat swlou ni e. Aniu Bible hei alau khou rui na pang guang the. Ai ni Sunday school ku thaumei pu the. Sunday school kumei na ram nga, summer break naimei ganv khou vacation Bible school hei ni kumei pu khat the. Beginners khat rui na thauna junior, primary, junior, intermediate, senior, young adult ku nganvna vacation Bible school tuang teacher nganvna swloumei pu the. Mathang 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 ku tuang the. Hei tuang suaihiam paan tei ai heikummei tuang platform khou dingtowna bammei hei, kabangbi tuang linglou kanmei tuang suaihiam the twna ai ni zauc kana ta bam tuang the nzianmei guay le. Alau khang Ravguangc na katiuloumei gaymei lat nai. Asei hei alau kai hak e. Tang khalak e ai ning e. Alau nunc khang gaymei lat tiiloumei lungc khou, gayliangmei khatni aniu khang commandment tiiloumei lat nai e. Alau nunc khang hei ki tabui cho tw e thei Ephesians chapter 6 khou ta the. Khou hei ntumei nzan bia hang ganvmei, kariu karam ga khou Ephesians chapter 6 verse 1 kanei 2, podiu diumei katumhmei lung khou guang za adaeng khou prize ni tii puni ai. Ephesians chapter 6 verse 1 le 2 podiu diumei tau, any crowd khou na guang za. Hang guang bam the. Phung pu tho. Mike. Mike khat. Nang poti ni. Ephesians chapter 6, verse 1 and 2. Ephesians 6, verse 1. Children, obey parents in the Lord, for this is right. Honor father and mother, which is the first commandment with promise. Mei guayna buan hiulou khou hei khang hei. Nang zanc tabui sa? Alimgot. Alimgot. Nang tabui tuang church? Chiluat. Oh. Zau. Aniu nac nunc hei. Hei hak ni. Unknown ning e. Kakhang prize tiilou ni the. Aniu Nruangmei tuang, Nruangmei tuang influence kiu hi the. Ai thow cho thay mak ge. Kau rap tiki kamei guang e. Pou thay rap tu bammei hei, nzianmei alan nunc guay, sei hei aniu kaina khat rui na poulou kanmei ta di the. Ai rui salou nimei lat kiu. Ephesians chapter 6, verse 1 and 2. Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor thy father and mother, which is the first commandment with promise. Hei lat hei, aniu piu ra tha, aniu tuang panty hei success lou tow puni the. Nang rui na tam bammei, ai IAS sw ni e, ai IPS sw ni e, ai doctor sw ni e, ai engineer sw ni e, ai sangdaimei sw ni, heikummei nang rui kahaw bammei, machun bammei guay tei guang tang khou tu e thu, Ephesians chapter 6, verse 1 and 2 ta nang lungning khou lou e ta success sw ni the twmei tei kumna katiulou ni e. Aniu puipu hei howmei Ravguangc the tu e, nzianmei le. Howmei Ravguangc lat piu khou, piu bu kha na, nang tuang society rui na nang ta piulou dat puni e. Society rui piumei twmei hei, Ravguangc rui nang ta piulou tuang the. Ravguangc rui piuloumei nunc nunc swna aniu lung khang karam khou, latpiu khou, chakhwang sw khou, nang tuang future hei Ravguangc khou tiilou ti tho. Kummei thei nang tuang future hei gaanv pat puni the. Ravguangc lat khou salou e, Seek first the kingdom of God and his righteousness, and everything shall be added unto you. Reyliang mak khou, Kaipouc Ravguangc khou aniu machunlou khou, kumpu khou rui na aniu panty hei nang ningmei, ai ningmei tam puni, guang tang puni the twmei tei lwm gay khou. Kumna hei tuang Children Festival hei kazanc khang na kha, mazi khang na kha aniu celebrate swmei sw ri khou, aniu tuang speaker nunc rui na gaymei khatni katiuloumei nunc guay rui na katiuloumei guay tei aniu lungning khou litlouna piu datmei sw khou twmei tei nzianmei kainunc guay khou katiulou ni e. Nang tuang phuamling ta ta bam khwan sini sei kariuloumei tuang suaihiam hei throughout the year 2025 khou naimei sw kan di tho. Nangniw tuang gaymei tei lungcgaanvmei nac nunc sw pu di tho. Nangniw ta Ravguangc rui na piuloumei nac nunc sw pu di tho twmei tei abiang rui na kumna maguayna khou wish lou ni e. Aniu tuang leader azuh guay rui na aniu khang gaymei chaengluan zalana bammei hei thuanc ku bam khang nai e. Ravguangc ta thuanc ku khou, khatni aniu tuang future hei hei tuang festival paan khou na ai ni hei tuang Tamenglong district hei kaluan thau puni the twmei tei lwm gaymei nai the. Ai hei hei tuang venue kaipouc the, alai kai the hei hei. Hei tuang ground hei alau khou rui thauna ai palup talihmei bam the. Mpeyna neilou e. Ai rui na lungcloumei leikai khou, atuang constituency khou, akandih nam khou heikumna tuang festival witness tow bammei hei mpeyna Ravguangc hym sa thu e, thuanc ku e. Heikumna aniu ni nangniw guangloumei theilayna suaihiamlou towmei tei aniu ni lou tow puni the twmei tei aniu khou bammei guay ni diu gaymei nai the. Maguayna chwn cham lung cham lungc khou, nruangmei zat hei Ravguangc na piuloumei zat sw khou, Ravguangc rui na kadoloumei zat sw khou, Ravguangc hym khang lungcloumei zat sw khou, aniu tuang future hei nac nunc khou bammei guay the. Aniu puipu nunc guay ni the, leader nunc guay ni the. Aniu tuang future gay khou tu e thu, hei nac nunc guay ti hei chaengzalou chui khang nai the, huayneylou khang nai the. Chaengzayloumei na ram nga katiulou bam khang ni nai the. Ganv rulou ri khou, kaniw ta zay thaulou ti khou, dilou nungc kahak ta Tamenglong Moho Road inspection khang Chief Minister rui na zalou o twna ai kai bam khwan e. Mpeyna progress naimei howloumei ganv khou diu gaymei neihloumei nai. Mamik rui na kaina howlou tang a, development hei aniu kandih khou guang bam e twmei hei mamik naked eye rui na witness lou e. Chief Minister akhou phone sw guang the, tabui si ta kai bam cho twna, progress na hak bam the twna, ai kumna kakhou salou kan tuang e. Hei tuang chaeng pum hei luailou kan e thu, Tamenglong hei aniu Zeliangrongmei, nruangmei kandih hei political khatni ram guay economical guayna tuang gateway hei Tamenglong aniu tuang Zeliangrongmei kandih hei sw puni the twmei hei aniu tuang future nai bam the. Ram guayna ram khou aniu tuang Zeliangrongmei kandih hei kaluan thauna guang puni the. Development be hei ni kaluan thau bam the, chaeng pum hei gay guang puni the, railway hei guang puni the, infrastructure guay hei guang puni the, medical college Tamenglong khou guang puni the. 22nd January hei tuang function hei luai pu the, cabinet meeting Tamenglong headquarter khou nai puni the. Mpeyna hei tuang tingkum hei gaymei tingkum sw puni the. Kalaimei thu guang puni the nzianmei guay le, aniu kandih hei in terms of development, ki aniu lungning lwmmei panty kalai bam dei cho twmei tei heikummei tuang Children Festival khou runa marou marouna makum khou nzianmei guay le. Guang nimei khang ta machunmei naina aniu kalai palak khou Ravguangc hym khang lungc makmei nunc guay tei lungc dat khang karamlou khou, lwmmei panty khang suanmei guay tei kaluan thayna lung khang swlou khou. Asei hei aniu kanu khat rui na paulou kamei lat ta, Children, obey your parents, for this is right. Hei hei nchumhmei e na dinclou kamei tei piu mak bam khwan tha ni, asei kha piu thau ni the twmei tuang lungning ding tei mak guayna ding khang karamlou khou twmei tei salou ni e. Mak kaganv ni tamei thaylayna lat salou khang mei khe kum khwan sini, kalou ai tiilou kamei latku tw rana aniu khang nthukmei di the twna kabam kabam ta mak khwan sini hei tuang lat ta aniu panty khou utilize swna lungmei sw khou twmei tei kumna kadinclou tuang the. Kumna guangmei guay kathui khou Ravguangc tuang chuzaenghmei naimei sw kan ni tho. Hei tuang fourth Children Festival rui na aniu kandih, nruhmei kandih di hei ni di kaluan thamei mini festival sw puni the twmei tei lwm gayna takei bamlou khou twmei tei abiakna swlouna khou rui luailoumei sw kan ni the. Mak guayna khou takei ta nimei tuang program khatni gayna nthuihmei takei ta khang karamlou khou twmei tei swlouna khou rui luailou kan ni the. Thungc ku the mak guayna ta. Sakhwang Sampou Swnuhmei, aniu tuang local MLA, 53 Tamenglong AC Pou Zanghiamlung Panmei, kamei rui na aniu khang lat gaymei azuh salou kan the, katiulou kan the, gaymei lat kariatlou kan the, thuanc ku e. Kamei rui tat guang nimei tuang pheykamv sangluan guay khou ni aniu Pu Ravguangc rui na duakloumei tei sw kan diu twmei ta kumna salou dat nimei tuang the.